Kardom, puthot nelitum channel along ne kelangdun thu-ik apot. Nelitum pini ke chicken leg piece si kabonai. Lake neli ni si kabonai, lasi laso YouTube channel along mama subscribe kelang ke subscribe tha, lasi non nelitum dak birik bi ponlo. Lasi nangtum mama subscribe kelang subscribe tha laso YouTube channel along. Non birik rik pon bomlo nelitum. Birik ta kevai sade, akimen avedet. Lasi non jok piyaj leppo pulo, piyaj kelep tangdet te harsun lok leppo, harsun lok lepdet te birik hai tokpo. Lasi nanglitum nanglangdun bom tha. Non piyaj lep loklo. Nelitum kechokche kelele an ke nanglitum nangthandun bom non. Non jo piyaj lep-etlo, harsun lok ta lep-etlo. Non tharve pai lep lipo. Tharve lep koson ma nanglitum nanglangdun-ik non. Sita paklang-o-elo bit kelep ke. Lake nehem Yummy lo, Yummy pu amen. Akelok, asong ko thu van thu ke meso li non thu lang tha. Kelangno so kali. Amek ta janglot tik la. Non jo la ok price lo. Chicken biryani kabonai pu. Non lasi lang tha, non nehem Yummy mek janglok lilo. Mek jang unpik. Lasi jo ready lo, chicken leg piece, birik, harsun lok ketokpo dolo, piyaj, tharve. Lasi kecho thut thu le nanglangdun thik non. Chomepik laso apot ke, hem si kabonai, nanglitum ta bonai thek lake, bonai non. Kabonai ke joipik lake. Jo non kecholo. Non kechoji abang ke lake neli mehai. Lasi pini video ke la-an vetlo, dome thakme, kardom.